Naigwache gokia. How can I help you? Yeah. Maybe you have some issues. Oche gonkwanera ebisongo yaya. Inche? Okay, okay. Osomete. Okay, igo otete gokopita ne egesongo? Okay, just bring it on. Ruta ndute. What is the opposite of goat? Okay. Next time. The opposite of goat is next time. Just forget about that. The opposite of goat is next time, yeah? Ah ah. Bono omete. Ochiete bake university opposite of goat tomaeti. Okiono tocha gonsona. Tonkwanera bono egesongo onye tomaeti gesongo. Keria nsomete egeke ninkarete ki? Ogasoma nkai ore? Ya to ya chi university twachiete ya. Ogasoma nkai ore? Ya otuke. Eh? Tontieme egesongo. Onye ndio egesongo kero, nang'o Okay. ngokotorekere. Nki okonya kwebisera? Nebisire Eh? bobe. Inki somaete ebinto okorete bono okonya kwebacheba chamakorima, para toigwete arami straight. Ah, ah, inki ekio omine tomanyete gose to the point onyambie naki okorete eke na eke na eke. Igo bono ogwekona. Gwekona nkoiyo okiondo gose ntebie ere iga na iga na iga na iga. Kwanya gosoka erami oete para igo oete nonya chiduka Bono motware. okiondo nkoimoka ncha gotara bosa igo. Gese ogoetera para roche maate, kwamboka gwasokera gochia magega. Bono acha gani ng'ende korondia erami, nere ne shortcut eroche maate. Yaa. Ah eh, acha gani ng'ende elami, maybe nobwate amang'ana otagete gokwana. Aria university nkosi ki ogokora? Bono ande oche gwasoire gonsoa. No, which course? Course ki ogokora? Civil engineering. Civil ninki? Civil engineering. Omoengineer aye? Eh. Omoengineer? Bono unataka kwanza madharau. Kwanya korora omoengineer omobariri? Igo bono gwachakire am- amadharau Tiga gwachakire. tata, tiga kwenda gokora ECD esu university oche goteba ng'a engineer sibo. Bono aye inche Sibo ya. Sibo. Nobande sibo. echuma iga nobande echuma ya nguru ki obwate. Ng'o ogoteba sibo ne chinyomba bakobanda? Sibo. Ngai kwaigwete aye ngai kwaigwete sibo ne Sibo chinyomba ninki? bakobanda. Ase noko okwagacha chipara chipara ogochi kwagachera ebiara. Chipara Amaino. chipara aye nkwanya goeta nonya nase abachene bakorosia chipara ore naki chikorosiwa. Nkorora buna chichuma chire chindito. Ng'a sibo. Inche ngochia kobogoria. Tiga go si sibo sibo tegokora na maino. Omanyete okiona egento nakonyorire maybe estory nero okwabwate otagete gochaka gonsoanana. Edi eria kwanyorete baga abaibori bao bagakana chibesa ogachia gosoa parallel nero ogochia gokora sibo. Aye onye kobwate amang'ana inche No, ntebi, edi inche ogochaka gonsoananera edi okiona. nero ogochia gokora sibo. Inche ogochaka gonsoananera. Aye aye gose na euma kwabwate, euma kwabwate. Kira kiri, kira kiri. Okoba ngo yarenge omwalimu agokosomia egesongo egesinini, bono naki obwate onya gobrag around iga. Ya otuke kira tong'ea gocompete ogo Inki obwate, inki okong'iraneria buna kegori kiane oria. Tiri kegori kiao onya Korwe ng'ake. Besa yato besa chiaino chinko nchigokonye. Okorara ime mpaka ogotere ime. Inche? Inche? Okogotere ime nagotere. Inche? Try. Ndare ime ya. Bring it on. Tingogokuna. Igo bono Nabo nayemo. are you threatening my life? I'm not threatening you. But bono enchera ogocha. Ya, do you know you are a criminal? How? You are a wanted man. How? Ogochaka kombekera obokirimino bono iga? Tiga ngoya nkobori. Tiga yanko. Mang'ana ki kwabwate Tiga bono nkobori ntebia. riswali. Ah. Bono okorokera bosibori, bosibori ore form two. Tari akomoega. Ekesi kero chief. Yaani obwate gati maete ng'a iso ogakana chibesa ekesi kemanya koba withdrawn korwa mo chief. You have filed that case in the high court. Aye nkacha gosoanana kwacha gofaila ekesi. Tiga goteba Naki gosoma ore maya mae. togocha koega abana Ah, tibeti. eh. Bosibori Gese na tinakana. university ore. Tinakana, Ah, tinakana. Kira, kero ngokwana gwakira. Sawa. Gese na university ore. Eya bono. Gese esifa ogokora. Eh. Omwana oyo form 2. Form 2 nere ogocha go civilize iga. Lakini bono tari bobe, tari bobe nainche tiga nakoboria, aye naki ogosoanana ime amang'ana aya? Yeah. Okionda okorwa mino mpaka mwa Wait. omwana oria nkai narari. Nomaete ya seducing a form 2 is a penal code in the high court. Do you know you have adjourned the case? Hmm? Igo That's a bono. massacre. Do you know that the, the result was a, a penalty ye case buna eki ya is castration? Castration. Castration, nomaete castration inki onye komaete gesongo? Ee. Do you want to be castrated? No. Nkire nokoegera omwana. Bono okio naye tochaka kobua chistory chiago korwa magega mwa abana Tigana! abwo. Aye tochaka kobua ng'a onya kogofaeria ekesi amang'ana agokora korwa magega. I have filed the case as a citizen of the nini. Inki osikane to? Moibori oye takomaeti. Ya, Yaani familia chifamilia naye noyomo taiyo okomaete, bono iga chifamilia gwachakire koimoka igoro bono naye omomaete kombua. Ya, kera ekero Na ngogokwanera. gochinche, na gochinche obosani mbororo bw'efamiri korwa korwa nka gochia ororo. Efamiri yaino yama ogwekora sana. Korwa ise anyore egreen card ng'a akaenda bono US, ng'a bono mogocha gotara igaa moto mototachete emetugoro ya. Ya will deal with you Bono aye mpaka Okiondo, high court. aye tiga nakoborie, toiyo nonya nkwerende, Tingiogi. nonya ne emokominyokia abanto ekenyoro bamarwa. Naki Inche mokonyora? ninkore obochinga bwa nyumba kumi inche. Toiyo nonya nyumba kumi, nonya na omogambi to nonya na omogambi ekenyoro kiaye ase nomomaete. Bono gwachire iga gontebia ng'a Yeah. you can file a case Yeah, against tiga- I have already filed a case. And I've Like already who? Who Na- are you now? Who are you now? Otekomanya ng'a onde? Eh? Elfu kumi chiria mwaete omochifu agatuguta ekesi, ntaete 50,000 nimanye kowithdraw ekesi ekio. Otagete korwa arari? How now? Nkong'ore 50,000 Bono withdraw onye- ekesi gose ng'ende motwe. Nachire komanya Nomanyete egento ya naende gento otamaeti omwana oria naende akoegwa na omwalimu. Omwalimu oria mokaye akwete oborwaire. Nomanyete ka you are a, you are an HIV suspect. Eh? Lakini rende inche tanya kobera na omwana oria egeka. Nkonya kobera na omwana, nonye ndimo. You are an HIV criminal suspect. Konya gopimwa, konya gopimwa, Aye. konya gopimwa nonya chikiro. Chikiro engopimwa onde. Chikiro ere ngobwata. 63. 63 ng'o kwanya koigwa omonto obwate emiaka emiaka yago ogotwara ime chikiro 63. Bono igo ongete. Yaa nomanyete when I was your age nabwate chikiro 94. Eeh nimete nkwabwate chikiro chinyinge lakini bono. Ng'aki agotwara 63 onye torwarete? Amang'ana agobwate aya. Naende ochake Ng'aka- gokwana ng'aka omanyete abanto nebesa. bachake goika koigwa gochia iga aria echake koba amang'ana amabe. Ng'ebesa gose ntangase ng'a nobwate oborwaire, naende nkoire mpaka engori. Gwachakire. Ng'akane, akera ase esimi saii wave echi gokora ke. Mochie gotara iga bono, bono gogotara iga Ebinto ki bono gwachakire naende Nki? bono nki ogotiorokera gochia igoro abanto Tiga kwogochia igoro Ekio oransi tobwenerete gokwana oransiarokere ng'ora. amate ankune iga iga ntware oborwaire ke. Kwana go- go- gwe- gwekumeka omonwe. Ekiagera bono egwate Aye nomorwaire. egwate Ng'a ngo chibesa. Bono nonye ebesa nabo egosabwa igo togosaba enye Tindi gosaba am demanding ong'akane chibesa. Gose ntangase. Kwana ng'ora bono oroche abanto bakonya goeta nakonya gotiorora. Abanto bakonya goeta inche nagotebirie kori korigia oborwaire. Eh? Ng'ange ebesa. Kaba omong'ora. One. Inche omanyete tingoiki tena. Bono iga tingotu tingotua bono togotete enchera tokobanga tonyore chibesa. Tobange inche naye. Bono gose na ebesa otagete? Ngesenga. Bono gose ira ng'ora bono ebesa iga iga bono nsamusa bono rusia ase chire. Nsamusa. Rusia egento eke. Rusia egento eke. Bono eke ng'ai okoira aye Tingopima omogaka scrap. omone. Scrap okione egento eke iga egento eke nkorete chibesa chinyinge ochi Ire enga ogorete egento eke. Ire enga. Ire Igo enga. bono oroche nene egento Eh, ire enga ogorete. Ire Egento ire enga. It's more than 500 shillings. Ng'e bono eke mia tano. Konya gotirimboka chire nkarue eke rusia neke. Ndoche nkogenda ere mpaka ochake gonsaba chirongi. Ya ngechigwa. Bono yaani igoro Okay, y'omwana ngechigwa. egento egesinini. Egento Ah, tiga egesinini ah, nakoboria. mwana of omutu. Tiga nakoboria Mwana of Okiona. omutu. Bono bono Ate tiga koe- togochaka akoe buna omoengineer, gese kwerokwa omoengineer. Lakini bono naye Okiondo tiga na bono naye gaki tema ko reason bono ocha kondusia ebinto nchera iga bono iga otigete ng'aki bono inche otigete ng'ende. Okay, Onye na ebesa tware okay, kogamba sawa. kware gontebia Ng'aki naki, otagete tokore? Ng'aki bono otagete tokore? Kwana bwango. ebesa, ebesa I think by mambia marogoba. Mambia marogoba? Ekiagera ntigete goaka obokora moja mbili, ebesa etomwe korwa ng'umbu mambia marogoba. Kwaba omonto okwa understand Okiondo, Mambia omanyete marogoba? ningosigete naende Ire naende ngogotoma, ngokwana ire ngochikong'a. Ire ngogotomerwa kwanza. Efee ire ngogoakana omwaka. Elfu themanini. Elfu themanini? Inche efee ntaete ya omwaka oyomo. Bono gaki naki nanyare gosaba naende batomete efee. Gese basabe Bono batebi abwo Okiondo ninyare na efee kong'ainera. atagete. Okiondo bono mpara bagogosomia. Okay, batebe bono okwarwarire, aende nkobekwa ore ime. Nomanyete ng'a abanto babwate borwaire mbaikogenda ng'umbu? Bono aire ngote. Nomanyete ng'a nabo nkoenda embassy mbeke injunction, kogotacha aria oni okaywo nintwe, eh? Tokora igo. Nomanyete nabo ngogosuspend nonya gokora amatemo university? Bono ki onde amang'ana arenge amasinini bono naende Amang'ana bachake amasinini kere ebesa ero, Ire ngote. kere etaiyo ere amanene, Ire ngote. elfu themanini. Bono iga nchigote ogokionda, bono tiga tobange esabu. Okay, inchi mambia motu. barabwo. Yaya toragenda gose nkogotebia tokonyora chibesa. Eform tu yaa. Omwana oria ekero nonye 12 years. Bono tiga tokore iga, togende nkaga aria, eh, egento nkero narusia toenane igaa chibesa chitoke. Ompimete bono yaa. Yaya bono gose nakwagasirie chibesa mono, naende bono enchera ogotiora kogochigura Aende naigwete mwana oyio bweka okoega. Bono okio onde gwacha iga agompimete kera egento otagete gochaka kombekera bono okoba kwambwatire namagoso kera egento Na onya omwana oyo kombekera iga. Charles Moina ore class eight ngigwete ngomogorera ebitamutamu yaa. Ngosomete yaa. Ngosomete buna ecalculator. Nomanyete algebra? Eeh bono. Ngokerameti igaa. Bono, kogora Beka ebitamutamu. chiria obwate igaa. Ebinyomba chigakare bono iga Eke ninki eke? Eye ne esimi. Ng'ereri bono ebesa. Ng'a chiria obwate, gokondete chibesa omanye gocha kwoyia esimi. Kora naki, bono esimi eye togende Esimi yago torusie obwate esimi chibe- yatige chibesa tiga chibesa. konkuna. Otari kong'a oborwaire? Ngire nogonkonyera? Okiona naki otagete bono, togoteba onye na esegi ong'ake ong'ite ondusie ororo, ng'aki bono otagete? Mpaka nagotebia tongokoa chibesa otagete. Kwang'imokeria eriogi bono gose naigwe bobe? Eh? Okoba obwate excuse. Genda. Genda soera ase iso. Okay, esimi yabwate Simi chibesa tindi gokoa. Nibwa bono bose ne chibesa otagete Gaki okione. orige chisi chibesa oche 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 Chibesa oche nchire oche. mabwe mpesa. Eye nkoenda mbeke erani aria nyakoyesiba kende. Bono ne chibesa otagete. Kuna pesa hapo ndani. Inche timbwati simi ase ogontomera. Toende Bono- ndusie nkoe. Eki bono aye ore iga okiona. Nda eh, toende ndusie inche. Bono eki okorusia otamanyete nonye ng'aki esimi egwoka iga abwo. Yaya igo bono obwete ng'a timanyeti gopareti simi echi. Ntangora. Tiga tiga gonkonya oborwaire tokong'a. Kee. Chibesa ng'a chire. Gose ntangora ki bono ng'aki gose esimi neye Tiga. yane nyemaete. Basoanereri. At, Kaji. at, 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 at. Oyo moka oyo onde obegete screen shot, screen saver. Okiona tata gaki Eh? kama na Okoega baka tiga gonkuna, tiga gonkuna. Ng'esimi yane Tiga aba. gonkuna. Ke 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 ke. Okoega baka bang'ina ya. Eh? Inki mogasoteria gokora escreen saver yago? Bono bono obosani obwa kawaida bono aye. Obosani bwa kawaida obobeke baka esimi ime. Gose bono na ebicha nere oyagete ebicha eyio akabeka. Yaya baka engori. Emilioni orange bono omanye gogotiga. In evidence. Ase chimessage chionsi pi ogotumera ebisaka na ebinochire. In evidence. Tokore naki? Ntiga gonkwanera. Nagotebia gose chibesa bono ediri ye chibesa yasoire. Nki? Ire ngotagete bono ntebie. Tiga ng'ende ndengereri, omanye kondigia. Yaa oche go oche gotiokia ege ekenyoro okoba ng'a mobwate chibesa, ng'a America bono mogototogeria, eh, hehe. Lakini gose eh, tobosa gotebia monto bono gose nkoko nkonyora ore chibesa tobosa gotebia monto tiga Timbosa amang'ana gotebia monto, inche naye. kwanya koigwa ngokwana ne chimbori, gose chiombe. Igo bono gochia ore gotangasa. Ing'o igo ngochia gokiria omonwa Bono nkoe ogosentia chibesa naende omonwa. otangase. Kwang'eire? Gose nagotebirie edini ero ye chibesa ebesa Okwo nkonyora ore maragoba. nogokwana, gokwana na koenana eki nebinto bibere tofauti. Okay, tokore iga, tobosa gotebia monto ngorete chibesa maragoba. Ndetere chibesa, baria okonyora natebirie bake nabwo abwo. The earlier the better. Buna okonyora ekero omonto omanyire. Cheka bono. Bono harakisha the yang'eire kobara. Ng'oche gotoerorera ng'o ng'o ng'okoba America yaa. Ekiagera amang'ana obwate Yaa aya. nomanyete naigete India yaa. Nkaiyia ore bono iga ekero ore India bono nogokwa buna ore iga. India nkayia ere igaa bono, nki yagokonyete? Okong'engereria bono. Gose nagwachire kwang'urire esimi yane otagete kera egento kiane oire. Inche bono otagete nchake goseka? Riachia koba nombwati, ndwani, ndwani, yaa ngo goko goka. Okio nomanyete nabo ngoruta rigena. Nomanyete? Eh, yaa. Wee. Nkong'ora esimi yane ng'ende Omonto gochia. ochete NYS ya Karati, nkaria ng'o- obokima obo sawa, gose. ng'a- Sawa sawa. Ng'a rende esimi Otarenta ng'ende gochia. chibesa ya ngokori go hmm, we. Ame- America. Kwenda huko ya naende inche to- tong'ekane ogwekana. Ase nabo togocha koumerana agotebia. Ase taiyo toroumerane. Naende manya esimi tegogokonya. Tiga tenkonya. Tobande bogoga. Nki? Yeah? Omonto omone nkai okoira esimi, togotonya onye na esimi otabwati nkogorere. Yeah. Nabo nkoigwa ebinto Yeah, nabio I'm a okora lawyer. ekenyoro kwa Inche ne sibongire ebinto wakili. bia abande mpaka. I'm a lawyer of the poor. The poor? Yes. Aye omonyene nkai ore? We.